My people, how una dey? I salute una according to una time or depending on where una tanda dey listen to us. Or my people, no be small thing o. I come with another ogbonge information this morning o. Hey, I like this one because it's sometimes at this time na people dey begin dey talk their own o. I know say this man, he don talk am before, but many of us, especially the online in-laws, no listen to am because everybody know say na him enjoy am at the beginning. Why he come at the last now come say he no be part of it o? Judy Austin papa, he don say move in hand o, say all these things wey dey happen, say he don talk am before. Say na Judy Austin and the mama and the sister, na dem dey do this thing o. So in hand no dey for all these gbas wey dey happen o. So he don tell them say, you see, if one something wey no dey work out, e no dey follow road wey no get head o. Say e no dey follow road wey no get head o, because anything wey dey work out, you go know from the beginning, and if e no dey work out, you go know from the beginning. So you go just comot yourself o. Say yes, yes, he see Yul Edochie for him house o, Yul Edochie come promise heaven and earth, and he ask him daughter. Him daughter that time don comot from Mr. Obasi house o. Whether na two of them agree say make him daughter comot so that he go come marry am, he don't know. But he never tey wey him daughter comot from the first marriage, tell am say he no dey marry again. He even carry him daughter go Mr. Obasi house, come ask Mr. Obasi wetin dey happen. Mr. Obasi say he no know. So he come discover say him daughter no want the man at all, at all again. So there's nothing wey he go do. He force him daughter, him daughter no gree, he come leave am. So say he never even tey, another person dey come o, say na the son of Pete Edochie. I no understand. So I say, okay, instead of my daughter to stay without marriage o, and as he don marry before, and this one they say he don also marry. So no problem. Na since they don agree say make he come marry second wife, na he come allow, collect wetin they carry come o, because him own na make him daughter go where he find peace. So, but this time wey all these gbas dey happen for social media, say he no understand. He don talk am before, say him no dey part of these things wey dey happen o. At all, say he no dey part of it o, because he no know say these things dey like this. Say na dem get the detail of everything, the detail of the man. Na wetin they tell am, na him believe. And they tell am say, yes, yes, say the man don marry before, and that him wife agree say make him come marry the second wife. He ask them, is there any problem? They say there's no problem. But the man like their daughter, and the daughter like the man. Say that's the best thing. He said, okay, he collected because na wetin they tell am o, and na no be him go do, they go marry the man o. Na wetin the daughter tell am, and na wetin him gree. So him wife come tell am say na wetin their daughter say. Say he wan stay with the man, and the man is okay. So he come allow them to go ahead and stay. My people, no be small thing, una dey listen. So he say, but when things come begin dey change, he come, the time wey they say they dey come, na only one person from that family, wey be the elder brother, come. I say, well, thank God say somebody is from the family is represented. Wetin happen? Every other person dey busy. You know say they say the family dey act film. Everybody for the family dey act film. They act movie. Say maybe na movie they go do, or everybody dey busy. But no problem. See, this one wey everybody dey busy, don't even make out time. Come, come. Okay, since the elder brother wey represent their papa and their family come there, you know, and then they carry, he come carry him daughter give the elder brother on behalf of the family. Say, okay, make them take care of this girl, make sure say nothing happen to them. So now, e no even reach some 1 year or some months. So he begin dey hear say him daughter go pursue person for marriage, him daughter go pursue person for marriage. That's the thing. He don call him daughter severally, ask am. Him daughter say make he no mind those things wey people dey talk, na propaganda. Say he dey talk, ask them this thing, they say na propaganda, they say na propaganda. And propaganda, propaganda, look at how the thing don reach now. Now. E don reach to the extent that everybody all over the world know say him daughter now na husband snatcher. Say the thing dey affect am, and the thing psychologically, say him wey be the papa, you know, him no dey happy about it o. But wetin dey even dey worry the man so much now be say even the small business wey the man dey do, wey dey even support am o, say, to tell us the truth o, say na Yul Edochie and Judy Austin o, him daughter, say na dem support am for this business o, make the business come boom. Say the business don boom. Before you know it now, nobody dey come buy even matches from him. Say nobody dey even enter the shop again o. Wetin? Say him daughter go snatch another person husband, another person wife, another person husband. Say him comot one woman from him husband house, come carry the husband, come kolopi the man completely, come even wan kpai the girl wey get the man. Say he no understand all this thing because he know say this is not their life. Say no be like that he train him daughter. Say no be like that he know. So he don dey tell them say all these things wey dey do, all this greediness wey dey happen, all this. I say he no like am. You know, how can him, wetin the person go benefit? Wetin go person go benefit? Go pursue another person from him husband, come collect the husband. No be say even he collect, he collect the man completely from, say na wetin dey here. So Judy Austin father come come and say him hand, him leg, him mouth, e no dey for all this thing wey dem dey talk o. Say anything wey anybody do o, make him use him head carry. My people, before we move on on this gist, I want to welcome you to Naija Celebrity Gist TV. This is where it happened. This is where we torchlight the best cases, the best gist. And if you have not subscribed to this channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, una well done o. Share this video among friends and family. Share this video among all the platforms you belong to. This is where you get the best. Hit the notification button so that whenever we torchlight any case and bring it here, you'll be among the first people to get it, to hit on your platform. My people, make we move on. You know, na so Judy Austin father dey cry o. The man dey lament say this kind shame wey Judy Austin dey bring for am, he no bargain for it. Say he no bargain for it o, because he know how he struggle to make sure say Judy Austin remain in marriage with Mr. Obasi. Say he struggle, struggle so that Judy Austin no go leave Mr. Obasi. He struggle, no way. Say Judy Austin decided, carry him load, comot from Mr. Obasi house. He come say, okay, no way. Say him personally carry Judy Austin go meet Mr. Obasi. Ask Mr. Obasi, wetin be the problem? Say Mr. Obasi narrated everything, no issue in the house. He asked Judy Austin, my daughter, wetin be the, Judith, what is the problem? Na him Judith say he no dey marry again. He no dey marry again o, my people, no be small thing o. He say Judith say he no dey marry again. He come tire am. And no be him go marry now. Na the person wey go marry. He say the one of the reason wey he give be say the man no dey take care of am. The man no dey give am wetin he want. So because of that, the man, he come tell say he no dey marry again. So he no understand all these things wey dey happen. You no dey marry again, you no dey marry again. Within a space of some days, you don see another man, you don begin dey marry again. You don begin dey marry again. Which kind of thing is that? Who say, who hear this thing? Say you don begin dey marry again. Within a space of few days, you don begin dey marry. But before, before, you say you no dey marry again. And the thing now come be say, no be say you even marry again. The second marriage now don become wetin dey bring shame to the whole family. Say anywhere wey he go now, people go say that the husband snatch her father. The husband snatch her father. So the man say he no dey fit waka for road again o. He no dey fit stay where all him friends dey again o. Say everybody just dey laugh am. Say, see how your daughter dey bring shame. And the funniest part of it is that the community people, the community Umuoji people don call am. Say Muogalo family dey bring shame to Umuoji. When you go to social media, everybody dey talk say na so Umuoji people dey behave. Na so Umuoji women na husband snatchers. So Umuoji women na husband snatchers. Ah, ah. Say which kind thing be this? Which kind thing? Where him go match this kind shit? Say wetin nobody, this is not, that's he, the man say he's a reputable man. The little wey he get, say he dey comfortable with am. Say he no dey look for wetin no concern am. Say he had been managing his life all through his life. He had been managing his life o. He has never looked into what does not belong to him o. But how this kind thing come come up na say he no like am. He no even understand am. Say wetin happen be say he don dey tell Judy Austin o say instead of you to cause more problem o, nothing is too late now. Carry your load, please comot from that place o. Make I see road waka for road. Make I see space waka for road because everybody no gree me waka. People no dey associate with me o. People no dey come close to me. The shop wey I dey use dey manage myself, nobody dey come buy anything from it again. They say because my daughter, e dey pursue people from their husband's house. E dey pursue people from their husband's house. They took over. And there is no shame that is bigger than that thing. There is no shame that is bigger than that. So Judy Austin father dey lament o, dey complain to him best friend. Tell am say he no even know how to waka for road again because say this him, the daughter of hers, the daughter of his had brought so much shame on him and he no know wetin he go do. My people, na so e reach our table, so make we torchlight am with una. Judy Austin father dey cry o. Say Judy Austin dey bring shame unto them o, and because of that, say he no know wetin he go do. Say but no problem. Say wetin he go do be say he go find way wey he go persuade him daughter, see whether he go leave that marriage or whether they go settle that thing amicably, because he no suppose see himself in this kind of a thing, because by his age now, say no be that kind of thing they should be talking about. He should be talking about relaxing and taking care of his grandchildren, not to dey talk about settling of marriages and not pushing somebody marriage. My people, na so e reach our table, so make we torchlight am with una. Remember, we are still on Naija Celebrity Gist TV. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, say una well done. Una be the best o, una be the best, my people. Make una have a nice day. Bye.